Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirimizni selâmlamaqtan memnünmiz. Bu, Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini ve Ukraina millet vekili, Yevropeyskaya solidarnost firqasından Ahtem bey Çiygoz. Ahtem ağa, selâm aleyküm! Aleyküm selâm. Ahtem ağa, bugün, demek, Kiyevde, bugün onuncı oktâbrde yazamız biz bu intervyunı, şiddetli patlamalar meydanğa keldi ve Kiyevniñ bir çoq başqa, demek, rayonlarında Rusiye roket saldırılarını kerçekleştirdi. Saba bizim kibi patlamalarnen uyandıñızmı? Yoq, ebet, men ertece turdım, amma doğrusını aytqanda, aslı bu künleri, men bellesem, çoq, çoq böyle intervyular oldı ve bunıñ etrafında, bu köpürden soñ bu ayvan ne yapacaq, ne beklemege kerek. Men derdim, bizde endi vaziyet belli ki, yedi aydan berli cenk kite ve bu Siriya oşağan işte yollarnen o mında qullanacaq. Ve beklerdik. Men bellesem, er insan bekliy ve saydan da öyle, sabatın mına oquyım bütün bu feysbukları, anda insanlarda panika yoq, insanlar çoqusı dey, Biz de olarğa qarşı bir şeyler yapmağa mıtlaqa borclumız, dep. Bu cenk kibi. Amma erte, erte turğan sebebim, işte aslı ertece bu çoqtan, soñki sefer men böyle şaqa etem, men türmede çoq yuqladım, işte erte turmazdım degen kibi da. A mında mına mecburmız, işte çalışamız. İşte Qırımdan telefonlar açtılar. Bu kömürin patlatqanda, köpürin patlatqanda men uyandım erte. Erte uyanğan sebebim, telefon açtılar da, siz anda ne, yuqlaysızmı aledan, mında bizde bayram başlandı dep. İşte böyle haberler olğanda, haberler ve böyle bizim insanlarımız bayram kibik beklegen bizden areketlerimizin o quvandıra edi. Yani A bugün, a, a bugün açqan, bugün açqan sebepleri qasevet. Olar, nu, dört-beş kün bayram olğan soñ, şimdi qasevetleneler, biz ne aldamız, olar bizden çoq bağlılar da, bizde ne qadar çoq küçlümiz, o qadar tez Oları andan Qırımda qutaracamız. İşte, qasevetli, qasevetleri aytmağa başladılar. Men dedim, qasevetlenmen, bu ayvanıñ eñ bir yolu qaldı, işte, bizde, bizge mında patlatmaq, çare qıdırmaq, urmaq, panika yapmaq, amma bizde öyle şey olmaz. Ukraina balaban ve un, quru un degil, Kitaynen beraber bağlansalar da, Olarnıñ o qadar silâhları, bu bombaları yetmez Ukrainanıñ, aslı Ukrainanıñ de dey de, bir qaç şeerini yoq etmege. Onıñ içün tırıştım olarğa añlatmağa. Siziñ fikiriñizce, demek, Kiyevge ve Ukrainanıñ başqa on bir vilâyetine yapılğan bu, demek, füze, roket saldırıları, bu Tatil künleri, demek, Qırım köpüri, Keriç köprüniñ patlatılması ile alâqalı olğan adiselermi? Yani bunı Putinniñ bir intiqamı dep adlandırmağa mümkünmidir? Men onıñ dün çırayın kördim bu ayvanıñ, çoq nervalı edi. Bortnikovnen laf etkende çoq nervalı edi ve aslı aytqan sözleri böyle qısqa, qısqa, qısqa. Ve bu şiziklerniñ bir tabiatı bar, olar qorqu başlasa, içlerinde doğma, olar bir pek böyle bir keskin hiyanetlik yapmağa yol qıdıralar. Onıñ içün köpür, bilesiñmi, köpür o bir haç, böyle bir aspektleri bozdı onı ve em içteki meselesinde ve tıştaki. Bu ruslar, işte ruslarnıñ bir sözü bar, tsar-to golıy degen kibi, bu köpürniñ eñ o qadar, o qadar onıñ etrafında laf bar edi, pust tolko posmeyut, nas tam vsё tam. Ohranâyetsa vsö, vsö dostatoçno tam. Çoq, çoq bu işler bir qaç yıl olar körsetmeye tırıştılar, anda bir kimse bir şey yapmaz. Amma vaziyet Rossiyada aslı öyle, şimdi öyle bir yaramay ve o er, er tarafından yaramay. Demoralizatsiya degende, demek, onı da olğan küçleri da endi qullanıpmacaq kerek derecede. Özü professional şekil, şekilde bu spets askerleri de özü vaziyetini beceripmacağı, işte bu demoralizatsiya degen şey. Anda motivatsiya yoq degende, korruptsiya, bir taraftan korruptsiya ura, ekinci taraftan bizimkiler ura, üçünci taraftan olar añlamay asıl nege ölecekler anda, bu mobilizatsiya, diger, diger, diger yapqan areketleri bu 7 ayda körsetti. Panika, demoralizatsiya, strah. Onıñ içün, elbette, bu köpürni yahşı etip yandırdıq ve o bunı endi saqlapmadı. Versiyalar çoq. A, işte o anda askerlernen, FSBlernen arası bir şey eken, bir şey eken, men 2 kün evel ayttım. Ebet, aralarında anda tartışmalar bar, amma olar bu skrepı deyler da, bu simvolik, bu Putinniñ yüreğine yaqın olğan şeylerge bir vaqıt bir şey yapmazlar. Başqa bu tartışmalarnıñ ve cemaatnı öz tarafına tartmaq başqa yolları bar. Mına bugünki yapqan kibi yapa bilerdiler. Ve elbette logistika tarafı pek bozuldı. Elbette bu aslında bu kollaboratsiya deyler, kollaborantların bu 7 ayda bu Hersonda, Melitopolde, Berdânskiyde, başqa bu okkupa, okkup, işğalciler olğan yerde öldür, bizimkiler tapalar, spetsoperatsiya yapalar ve bu Damoklov meç kibi tura, anda panika kete. Şimdi Qırımda böyle panika başlandı. Bu da çoq bir ciddiy mesele. Ne içün degende, ale daa 8 sene bizge bu ayvanlar, kollaborantlar milletimize, biz, bizge de mında Ukrainada körsetmeye istediler. Ne qadar biz yañlıştıq da, olar doğru yol özüne çezdiler da. Olar baqıñ endi bu 8 yılda nece nece qazandılar da, a biz milletin deli yapmağa tırışamız, özümiz böyle ağır alda qaldıq mında. İşte bu da er şeyin noqtasını yerine ketirdi, qoydı. Olar şimdi Rossiya qaçıp ola. Rossiyada olar satqın. Rossiya içün. Ne, ne bir yana qaçıp olacaqlar. Qırımda da kötleri yana. Cemaat da endi kördi. Kim saydan da bu 8 sene baqmayıp, küreşi etip, Ukraina işanıp, dünya işanıp, kim bugün haq oldı. Öyle mi? İşte bu çoqtan çeşit aspektleri var bu yapqan areketlerin. Onıñ içün Putin şimdi böyle bir şaşmalap nervasından qıdıra öyle bir yollar. Birinciden özü bu cemaat, cemaat demeyeceğim, işte bu ayvan bir toplumğa körsetmeye, как-то olar yazardılar anda, обязательно какая-то ответка будет dep işte. Şimdi tırışa. Kötü yana da, onıñ içün birinciden yana, onı anda özünde bir kimse bir otrava qoymasın, o çaynam, yoqsa suvnam. Olarda o adettir. Olarda cemaat alıp taşlamay, olarda anda etraftaki ya Дворцовый переворот dep aytalar. Да, да, да. Ya mına ne içün aynen şimdi mına Ahtem ağa asıl da savaş başlağanından berli artıq 7 ay keçti ve savaş başlağanından soñra demek er kes. Qırım köprüniñ patlatılması kerek olğanını ayta edi, zira aynen o köpürden Qırımnı keçip Ukrainanıñ cenübiy bölgesine asker, işte, tecizat, silâ ve ilâhre kele edi. Ne içün aynen şimdi Ukraina, yani Ukraina dep aytmayıq da, çünki Ukraina resmiy olaraq da bunı açıqlamay, amma bu kibi patlama meydanğa keldi? Ne içün aynen şimdi, sizce? Gülsüm, Men bu birinci ayları bazı bir informatsion tarafından belli insanlarnen körüşken edim. Ve tikaran çoqça bilem bu ne içün bu seniñ sualleriñi. Ne içün? O öyle sual çoq. Ne içün Çongar öyle oldı, ne içün Mariupol öyle oldı, ne içün Hersondan, Harkovden böyle oldı, ne içün bu Çernigov taraftan oldı. Ne içün, ne içün yedi saatta kelip çıqtılar tap Kiyevge ve ne, ne alda Kiyev edi, men mında yerim bir, bir yana kitmedim de, men bu olarnıñ arasında bu generallarnen körüşip, laf etip, qonuşıp, qaçan bizde bu gur deyik biz, ah, ay, onı apayı informa, intervyü bere de, dey, men 23-ünde, men saat on birde gece bizge işte, menim haberim bar edi, ebet, hocasından, böyle olacaq dep. İşte bu işlerin biz evelden de bilerdik, amma derdik, yahşı, şimdi başqa işlernen oğraşamız, amma bu suallerge, ebet, er kes cevap berecek. Ne içün biz yapmadıq? Men köpürniñ aqqında da laf etken edim. Aqlım, aqlım bu kreyser Moskvanı battırdıq. İşte, elbette, men aytmacam isimlerin, amma laf etkende bir hucur şeyler tariflediler, nas bu kerek pek az olğan biz elimizde bu silâhın, raketanıñ, nas olar altı saatta quturdılar, qurtardılar işğalcilerden. Altı saatta. Ve nas olar pek doğru, o endi sekret degil, nas doğru bir yerde tutmadılar da, aman, aman, aman bazı bir yerlerde dağıttılar. Ve bu kreyser Moskvanı bir ay gizlediler. Soñ men bayrağı hat bağışlağanda, bu yazıq ki, onı, onı bu öldürdiler, o brigadanıñ başlığın. O dedi, közlerimden oqudı da men sualim umaa dedi, bu Qırım'ın köpründe biz çalışamız dedi. Bu tap bu bizim bayraq künü edi, iyünde. O dedi, biz çalışamız. Men dedim, mına bu bayrağı bağışlayım, Qırımğa siz ketecesiz, nu, motostrelkovaya, o, o, işte bu soñki bu atakalarnıñ Herson tarafına onıñ brigadası yapqan edi. Ve men dedim, Qırımğa kirgende bu bayrağı köterirsiz. Sağ ol, bu biz içün çoq büyük bir poçet. Şeref. Köprüni de çalışamız, dedi. Amma evelden imkânımız yoq edi, doğrusını aytqanda. Quru uzaq meselesi degil, onıñ yeri bar, saatı bar. Çoq teklifler bar edi, işte, able bir Bozmasaq da, parlamasaq da, iç olmağanda bir-eki patlatsaq da, anda yansa da bir şey ya da asfalt bozulsa da, amma simvolik olaraq yapsaq da, bu çoq faydalı olur degen fikirler de bar edi. Ve laf etkende böyle belli insanlarnen, olar dediler, yoq, biz fotografiya içün bir şey yapmaycamız. Biz soñra kerek derecede onı yapıpmamız derdik. Eger şimdi yollasaq da bir şey anda puf etse de, amma soñuna kerek kerek derecege bozupmaz. Onıñ içün men men er zaman derdim, kim menden sorasa, men derdim, onıñ vaqtı kelecek dedim. Şimdi neçün bu sefer men bellesem, nasıl Moskvanıñ vaqtın. Qayda kite, nas kite, usullarını, etraftaki aleketleri, episini teraziye qoyıp, olar patlattılar. İşte bu köpürniñ da meselesi, men bellesem, er tarafından er kes er şeyni ögrendi, ögrendi da, soñ köpür tüşip gitti. Yani, taqip etecekmiz, çünki asıl da bu köpürniñ patlaması, bu Putinge urulğan böyle bir darbe oldı, onıñ imicine urulğan bir darbe oldı, çünki bunı özüniñ böyle muvafaqiyeti olaraq er daim saya edi. Ve olar aqılıñızdamı, Medvedev atta aytqan edi, eger ki Qırım köprüsine bir de bir böyle saldırı olsa, cevap kelecek ve atta Sudnıy den dep ayttı o, mahşer künü kelecek dep, ahır kün kelecek dep, böyle qorqutuvlarda bulunğan edi. Mına siziñ fikriñizce, bu qorqutuvlar adiy bir blefmi ya da aqiqaten de Putin ve onıñ etrafı bu nükleer, yani yader silânı qullanmağa azırlar? İşleri pek çataq, vaziyetleri pek parlaq, ağır. Durumları, içteki durumları, nastroyeniyaları pek-pek çataq, amma naz da olmasa, olar yaşamağa isteyler. Olar añlaylar, bu o qırmızı noqta olar içün, özü, özleri içün, men böyle, menim fikrim öyle, bu yadernıy patlatmaq. Men bellesem, o qadarlıq barmaycaq. Ne içün evelden bugün yapqan kibi yapmadılar? Men bellesem, azırlıq da olar körerdiler. İşte, sıra, sıra buna tüşti, bu köpürden soñ. Amma daa bir, bir ay evel olar er yerde qıçırıp, baqırıp söylerdiler, qışlıq bizge çoq ağırlıq ketirecekler. Biz onı işitken edik. Şimdi Men aytqanım kibi, bu olarnıñ toplumı, bu deli şaytan doğğan milleti, olarğa bir otvetka olacaqmı, yoqmı dep, olar anda özünde telegrammalarda, kanallarda yazalar, nervalanalar. İşte bular, men bellesem, yarın ebir künü aytacaqlar, mına kördiñiz, vit, otvetka была neizbejnaya, razruşitelnıy, bir şey, bir şey, bir şey söyleycek. Amma yadernıy mesele alğanda, men bellesem, olar añlay ki, işte, Putin da o konfet aşağan içün, belkim, işte, o, iç unutmam, qaçan o konfetka Yanukoviçten aldı da, Medvedev aşadı da. Men bellesem, o, işte, olar bir şeyler anda bir boq aşaylar, soñ başları, fikirleri ağırlaşa, sersem şeyler yapalar, aytalar. İşte, belkim, opât ço-to tam ne to kurnuli, i söyley. Eto agoniya. Rusça aytqanda, agoniya. Men, men azlaştırmayım bu olarnıñ tarafından olacaq problemanı, amma men mındaki durumın körem, ukraintsler endi er şeyge azır. Çoq, çoq ağır künler keçirdiler. Yürekten, başından keçkenleri endi daa ondan ağır ne olacaq bilmeyim. O Buçanı alğanda, o Mariupolnı alğanda, o balaları, balaçıqları körgen, kördik. Men bilmeyim, bundan ağır daa ne yapa bilir? Aqiqaten de çoq deşetli adiseler oldı, amma mına Qırım meselesini devam ettirir ekende, yuqarıda aytqanlarıñızğa daa qaytırmız, amma men Qırım meselesinen devam etmege isteyim, çünki Bundan evel malüm olğanı kibi, Qırımnıñ sadece diplomatik-siyasiy yollarnen, demek, Ukraina erkânına qaytacağını ayta edi Ukraina siyasetçileri, Ukraina prezidenti, Ukraina ükümeti ve ilâhre. Ve atta bunıñ içün, malüm olğanı üzre, Qırım platforması qurulğan edi, diplomatik şekilde, demek, muzakereler masası etrafında Qırımnı qaytarmalı dep. Amma şimdi ilk defa soñki sekiz yıl içerisinde Qırımğa saldırılarnıñ olğanını köremiz, Ukraina Silâlı Quvetleri tarafından Novofödorovkanı alsaq, çeşit türlü başqa bölgelerni alacaq olsaq ve ilâhre. Yani artıq Qırımğa da mı savaş kele, cenk kele, nasıl siz köresiñiz, mına Qırımnıñ askeriy yolunenmi işğalden qurtarılacağını tüşünesiñiz? Misal olaraq şimdi Herson. azat etile yavaş-yavaş, bazıları dey ki, eki-üç aftağa Herson alınacaq. Qırım memuriy sıñırına kelgenleri vaqıt Ukraina ordusı nevbetteki areketleri sizce nasıl olmalı ve ya olacaq, belki de siziñ insayt malümatlarıñız bardır? Baqıñ, saydan öyle, soñki bir qaç sene Böyle bir birinci yerde turardı böyle mesele, anda añlaşmaq, anda da bizim cemaat, anda da insanlar, anda da işte Rossiyada, Rossiyanıñ da istegini köz ögüne almaq kerek. Çoq-çoq öyle neler oldı, men qaç kere tribunadan da, Radada çıqıp söylerdim, bu yol bir şeyge ketirmeycek, bu aqlıñız Bir, bir zamanda böyle Vakarçukqa oşağan yañı siyasetçiler de, nu, nado zamorozit konflikti tam, tam dep, soñ men nervadan aytqan edim bir efirde onnen beraber olğanda, tı mojeş zamorozit svoi otnoşeniya so svoey jenoy, potomu çto esli ona borşç nepravilno prigotovila degen edim. Çoq ya da Arahamiya, ya da digerleri işte böyle bir Sersem degil, böyle bir yolları bizge körsetmeye tırışırdılar, hası ki, körsetirdi, olar bir hıyar añlamaylar Qırımnıñ meselesinden birinci, ekinciden bu cenkniñ kerek derecesini añlamaylar ve cenk öyle bir fikirde edim, olar ayrı yaşaylar, Ukraina ayrı yaşay. Şimdi bu ayrılıq, isteseñ-istemeseñ, birleşti bir bir momentke. Demek, olar da başladılar añlama, o soñki deset-petnadtsat let aqlınan bu İstanbulda bir rezonans oldı. Amma men, bilesiñ, olarnı kördim, bazı birlerinen able körüşkende Verhovnıy Radada şaşqan edim, bilesiñ, neden? Eto kak s gusâ voda. Topta olar daje funtuna varmaylar, ne ayttılar. Aslında olar içün böyle bir rezonans degil. Ay, bugün ayttılar beş-on yıl, yarın ayt, yarın söyleycekler, yoq, biz onı aytmadıq, biz böyle ayttıq, yoq, biz böyle düşünmedik. Topta bu insanlar aslında funtuna varmaylar bu meselelerniñ. Onıñ içün şimdi bu askerler Büyükleri ögdedir. A olar, men sizge aytam, olar bağımları Amerikanen ya da Angliyanen ya da diger devletlernen dom-doğru qurula. Olarğa şimdi posrednik kerekmey. Ofis olsun ya da diger devletniñ bir akimiyetleri, olarğa şimdi kerekmey. Olarnıñ şimdi dom-doğru Ve yapqan işleri de dom-doğru olarnen çezeler, añlaşalar. Ve şimdi mına köresiz de, mına şimdi köterdiler uçaqlarnı, bizim partnörlar, olar bizge şimdi malümat bereler, handan çıqa bu raketalar. Demek, sen mına eger de olar başlasa Cumhurbaşqanınen, akimiyetnen başta añlaşma, bir telefonlaşma, mında raketadan bir çıqalmaycaq. Bularnıñ endi dom-doğru svâzdeler. Bu Zalujnınen, ştabnen. Onı, onı aslında başından biz, men misal, duyardım, bilerdim bazı bir nüansları ve onıñ içün Bu printsip değişkenin, değişecegin aslı da men bir, bir daqqa qasevetim yoq edi. Men bilerdim değişecek. Şimdi Hersonnı aytamız da, mına bugün mında başladılar patlatma, Hersonda bizimkiler devam etmeye başladılar, ögde bir qaç adımlar bıraqma Hersonnı boşatmaq içün. Mına Eger Herson başlasa boşatılma, a onı boşatmaq içün ebette bu yollarnıñ, olarnıñ tıl, tıl deyler, snabjeniyasın kerek edi bozma, köpürniñ de bir funktsiyası o taraftan bar ve ebette men misal olsadım, men bu eki-üç aftanen faydalanırdım, bu köpür çalışmağan momentte. Anda Hersonda o Qırım kibi degil, yarım yılda. 500 bin Rossiyadan ketirip ta insanları ve deñiştirme asıl da vaziyetni Hersonda öyle çalışmalar keçmedi. Aqlına Aksönov demir yolnen de açqan edi, amma bir kimse kelmedi, neçün degende iş çataq, çataq körünirdi. Olarnıñ bezopasnost deyler, ruslar eñ çoq bu bu şeyden qorqalar. Anda qolaynen kelip ta Qırımğa kötün küneşke ya da deñizge oturğan kibi anda Hersonda olupmadılar. Onıñ içün men, misal, fırsatnen faydalanıp bunı yapar edim. Amma sen Hersonı boşatqan soñ, sen nas Qırımğa kirmeyceñ. Vot, men olarnen qonuşqanda, men efirde de söylerdim. Mına men maña ayttıñ, mına biz kirdik Hersonğa. Keldik bu Çangarğa ya da Kalançakqa, qayda da olsa. Anda qalıy bir kilometre. Biz ne, toqtacamızmı, deycemiz, ayda, oldı, yahşı, endi biz anda da devam Bular qaçacaq ebet. Sen Hersonğa başladıñ kirmeye, olar qaçacaq. Sen ne qadar ögde adımlar taşlacañ, olar o qadar çoq artta qaçacaqlar. Biz ne turacamız o Çangarda ya Kalançakta ve söyleycemiz da, yoq, biz, olar qaçtılar, amma biz anda kirmeycemiz. Bu delilik, olardan kim çıqacaq, çıqacaq edim o Zelenskiy ya da Yermak qıçıracaq, yoq, biz anda kirmeycemiz. Sersemlik, da? Amma askerlerimiz ve olarnıñ başlıqları o nasıl şın yapaylar, tikaran qaçmağa başladılar, aman on, on beş kilometre, aman, aman, aman momentten, fırsatnen faydalanıp, ögde kitip, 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 aman başlaylar yañı, yañı köyleri boşatma, şeerleri boşatma, işte anda da öyle olacaq. Onıñ içün naz mülkün aytma, biz Qırımıñ huru diplomatik taraftan çezecemiz. Onı, onı er zaman köz ögünde tutmağa kerek. Ebette, senden körüşecekler, hur duşmanıñ degil, senden dostlarıñ da körüşecek, Erdoğan olsun ya da Bayden olsun ya da Makron olsun, senden soracaqlar, senden maslahat yapacaqlar, seniñ fikiriñ bilecekler, işte diplomatiya udır. Amma seniñ askerleriñ bugün bu devletiñ ögüdir. Birinci yerde bugün seniñ Ministerstvo inostrannıh del degil da, seniñ ministerstvo, eto, Zbroynıy silı Ukrainı. Mında qıçırmaylar, Slava Ministerstvu zakordonnıh sprav dep qıçırmaylar. Mında er kes qıçıra, Slava ZSU dep. Demek, seniñ ZSUñ birinci yerde olsa bu devletinde, işte bu da birinci seni imkânıñ ve instrumentiñ olacaq bu Qırımıñ boşatma. Amma, elbette, Ministerstvo zakordonnıh sprav, Ofis prezidenta ya da diger strukturalar, devletniñ diger strukturaları bu seni fırsatıñlarnen, imkânlarıñnen doğru faydalanıp, dünya körsetmege kerek. Onıñ içün meni aslı bir sekund böyle şübeli, şübeli, şübem yoqtır, nasıl boşatılacaq. Ekinci taraf, Nas Qırımda bunı sayaylar. E, nasıl qarşılanacaq bu Qırımda? Çünki bilesiz, men çoqtan eşitem böyle bir fraza çoq aytıla, Ukraina askerleri sırasında, Ukraina işte cemaatçılığı sırasında, ekseretnen ukrainliler arasında işte Ya qırımtatarlarnıñ rolü nasıl olacaq? Misal olaraq, Ukraina Silâlı quvetleri Qırımğa kirgeninde qırımtatarlar özlerini nasıl şekilde alıp baracaqlar ve asıl da qırımtatarlar, işte, ukrain ordusına yardımcı olıp, olarnıñ yanında, olarnıñ arqasında, peşinde olacaqlarmı, olarğa qoşulacaqlarmı dep. İşte, qırımtatarlardan bir de bir areket bekley ukrain ve ukrain halqı. Nasıl areket, sizce, bizden ne beklenile? Men bu yedi ay qayda olmasam, kim mennen körüşmese, politologlar, siyasetçiler, efirlerde, men açıqnen söyleyim, insanları, insanlara lojnıye ojidaniye nedir o tatarçasına? Yañlış bekleyiş. Yañlış bekleyiciler kerekmey dağıtma. Qırımda o bir ostrovdır. Bu Herson olsun, Melitopol olsun, Berdânsk olsun, men açıqnen söyleyim. Ne hıyardan anda partizanlar peyda oldı? Ne, evelden, demek, beş saatta oları. Duşmanğa berdiler. Demek, azırlıq körmediler. Eger azırlıq körsediler, anda aylarnen cenk kiterdi. Çangardan Mariupolge barğance anda 500, 600 kilometre, 700 kilometre yol. Neçün onı keçtiler bir qaç saatta? Demek, azırlıq yoq edi. Qaydan partizan olsun, eger de azırlıq körmeseler, qandan anda partizanlıq yapmaq içün silâh, silâh saqladılarmı yoqsa? Bir teroborona yoq edi. Bir denesine yetiştirmediler bir avtomat bermeye. Onıñ içün bu yalanları osırtmağa kerekmey. Ebet, 700 kilometre sıñırıñ bu duşmanıñnen onıñ çeşit yolları bar. Mındaki kerek insanlar, becerecek insanlar vazifeleri öyle. Anda kireler, yapacañ yapalar, soñ çıqalar. Ve soñ onı deyler partizan deyler. Ebet aytsınlar, Qırımda öyle kiripmaylar. 8 sene kiripmadılar. Em, ebette, biz ayrı şeyleri bilemiz. Endi bugün mümkün aytma, misal Panovı bilesiz, da? Panovnıñ gruppası, işte, onı obmen yaptıq, qurtardıq, ya qaç denesi anda otura, işte, partizanlıq yapacaq soyları, mından anda varğan soyları. İşte, bu, men böyle söyleyim, 8 seneden ziyade bugüngere, yarın da öyle olacaq, Qırım'ın Ukraina olğanın çoqluğı bizim millet tasdıqladı ve millet tasdıqlay bütün dünyada. Ve budır eñ, eñ büyük vazife, milletin vazifesi budır. Bundan da ğayrı, baqıñ, men daa türmeye tüşmezden bir sene künde 10-15 kere çıqardım efirlerge. 8 sene bizim cemaat, bizim yol, yolbaşçılarımız, bizim siyasetçilerimiz Qırımda 8 sene prямой efirge çıqıp Ukrainanen andan Qırımdan bile tura olarnı basacaqlar, olarnı türmeye taşlayacaqlar, yoq etecekler, amma prямой efirlerge çıqıp bu Ukrainanıñ sesi edi Qırımdan. Nece nece bizim delegatsiyalarımız Qırımdan kelip mında Ukraina bütün efirleri, bütün meydanları toldurdılar Qırımdan kelip. Ya, ya da bu halqara meydanlarına çıqıp Qırım'ın vaziyetini añlatmağa tırışıldılar. Em er yerde söylerdiler. Qırım ve söyleyler ve söyleycekler. Qırım bu Ukraina dep. Qana Qana 2 ay keçti, biz bir şey işittik Hersondan, Melitopol'dan ya da diger yerden. Andan çıqqan bu прямой efir deyler. Bir dene kördik yoq. Ne sebepten biz şın boynumıza qabat alğan kibi olamız? Yoq, açıqnen söylemeye kerek. Eger sen bu Herson'un vaziyetini ve Qırım'ın vaziyetini сравнить. Teñleştirsen, qıyaslasañ. Sen 8 seneni qoy da, 7 ayın qoy, soñ baq da arasın. Bizde qaçın apaylar, qartlar başladılar çıqma bu martın ayında aqlım. 50 binden ziyade bütün Qırım'ın başından soñuna çıqıp da Putin уходи dep. Ne, ne sebepten biz şimdi bunı hatırlamacamız barıp bazı bir siyasetçilerge mında ya da demagoglarğa bunı körsetmek kerek. Yana da hatırlatıp körsetmek kerek. Şimdi bugün vaziyet alın. Baqın. Hersonda biz bar, bazı bir areket yapamız. Yahşı areket yapamız. Qırımda biz öyle yapmadıq. Amma anda yerden bir denesi çıqıp da bloger olaraq açıqnen söyleyim mi? Прямой efirde yoq. Ne kim? Ну, за это же kara будет. Ebet будет, ya bizimkiler onı yapardılar. Ya bizimkiler bugün bile tura bu cenk başlamaz, bu. şirokomasştabnıy cenk başlamazdan bizimkiler özü canın oları işte hapshanege taşlacaqlar, öldürecekler, ondan qorqmayıp bu askerlerin, rus askerlerin körsetip, video yapıp mında bıltır, aqnım, noyabr ayından başlap er Allanıñ künü mında yollap da, Zdes vot eto, zdes oni vot takiye slova govorât, oni govorât, çto marodörit budut, oni napadat budut, im obeşçali çto oni stanut bogatımi. Bütün bu şeyleri na qadar tank, na qadar samolöt, qayda turalar, nas turalar, er şeyin çıqarıp Feysbukqa taşlardılar. Şimdi bir kimse yapamı bunı, bu yañıdan işğalcilerge tüşken yerleri? Onıñ içün men er zaman ğururlanıp söyleyim er kesge, Qırımın Ukraina olğanın qırımtatarlar körsete ve körsetecek, bile tura, canın berecek onıñ içün, neçün degende, kelecegi yoqtır Qırımın, Rossiyanıñ kelecegi yoq. Ve olar, bizim millet özü kelecegin, özü bala-çağanı tüşüne. Men qaçan bazı bir şeyler Qırımdan eşitem, torunlarım qaçan yol çep, bazar olsun, bir şey olsun, kelip de körüşkende anda o balaçıqlar yedi, sekiz, doquz yaşına qaçan soraylar, qana qarbabañ? Bular qorqmayıp söyleyler, qarbabam anda cenk yapa Vetan içün dep. Soñ kim, kim bunı, kim bugün, kimin aqqı bar bugün asıl bizim milletke bir pısır laf aytma, quru ayvanların, eşeklerin. Amma Ukrainanıñ milleti pek çoq yaqın bizge sevginen baqay. Men çoq yürem Ukrainada. Men çoq bu askerlerniñ Nikolayev tarafında, Harkov tarafında, Donetsk tarafında na qadar yollar keçtim bu küngere, daa da baracam, mına bu künleri çıqacam. Anda askerler bizim körgende, öz ağaları kibi sayaylar, quçaqlap deyler, beraber Qırımğa varacamız deyler. Mında bir qaç tane orospı çıqa, başlay bunı, başlay bunıñ etrafında bir bir şeyler söylemeye, içteki dertlerini çıqaralar. Aslı olarğa betlerce tüküreceñ deyceñ, sıqtır başımdan, bar, özüñ neñiñ baq dep. Ne içün degende, men çoqluğın bilem. Ukrainanıñ bu kün batqan tarafına varsañ, anda, anda aslı da qırımtatarlarnı ağa, ağa-qada dep sayaylar. Aslı da bizim örnek kibi bu sekiz sene işğalcilerge satılmağanımızın bir podvig nedir ya şu bazı bir sözleri? Qaraman areket. Qahramanlıq sayalar. İşte biz olarnen iş bir, olarnen yaşacamız, olarnı destek etecemiz, olar bizge destek etecek, olarnen kelecekte de yaşayışımız bir olacaq. Amma mına Herson bölgesini aytıp keçtiñiz de, anda siziñ alğan bilgileriñizge köre, çünki kompakt kene de qırımtatarlar yaşay o tarafta, amma o taraf da bir qısmı işğalde buluna, em Zaporojye, em Herson. Anda halqımızğa binaen basqılar şiddetli şekildemi siziñ bilgileriñizge köre ve yapılğan referendum asılda ne maqsatnı taqip ete edi? Gülsum, Qırımda bu bu milletniñ çoqluğı doğru şekilde davranğanı soñki yılları kim ne aytmasa Meclisnen bağlı edi. Meclisniñ bu organizatsion ve siyaset tarafından körsetilgen yolları, aytqan şeyleri, bazı bir yañlışlıqlar da olurdı, amma millet Qırımda alıştı. Meclis bar, bu küngere, Gülsum, bu küngere deyler, ne deysiz deyler. Mına bu mobilizatsiya başlandı da, birinci bizden başladılar, sualleri bizge atalar. Kazahstanğa barıp çıqalar da, bizge andan telefon açalar. Gruziyağa kiteler, ya da Varşavağa kiteler, ya da bir yerde Rossiyanıñ etrafında yüreler o sıñırlarda. Bizge telefon açalar. Ya kimge açsınlar, siz seçtiler de vaqtında. Ebet, millet, millet öyle alıştı. Ebet, bazı bir çalımsızlıqlar da ola ve evelde de oldı. Amma böyle strategiç, strategiç taraftan baqqanda, strategik taraf, olar bileler, Meclisi bar. Yazıq ki, Yazıq ki, biz bu tarafta bunı yetiştirmedik, böyle bir bağlımlı yapıp da bu toplum bilsin ki, böyle mesele çıqqanda davranma nasıl kerek dep. Onıñ içün anda başlandı böyle bir haos kibi şeyler başlandı. Ve biz tırışamız, çoqluğı bizim qayda milletimiz olmasa, namısın qurtarmağa yolları qıdıra. Ve bazı bir bu Qırımdan kelip, bu sukalar kelip, bu Hersonda da başladılar boqluqlar yapmağa, amma köresiñ, etrafta cemaat toplanmay olarnıñ etrafında. Ebet. Olar, olar able bir gruppanen işte bir-birine bu satqınlığın bir-birine işte körseteler. Cemaat bunı qabul etmey. İnşallah, basqınlıq ebet, elbette. Qaçan men iç unutmam, qaçan biz Hersonğa ya da bu Novoalekseyevka, Geniçeskiyge varğanda da cemaatımıznen körüşkende biz qaçan ayttırdıq, Qırımda nas bu terrorın qullanalar bu işğalciler, çoqusı çoqusı yürekten bizge Nazdiler yürekten işte bizge bizim añlamağa tırıştılar, tırışardılar. Destek berediler. Amma, amma funtuna kerek derecege varmazdılar. Şimdi başlarına tüşti, yazıq ki, amma endi Endi beraberlikte bunıñ tibinden bir çare etip çıqacamız. A o Appaz balanı bir böyle bir örnek kibi körsetmeye isteyim. Coyuldı o bala, bir aydan ziyade haber de yoq edi. Babasına kelip derdiler, sen indeme, balañ sağ, amma indeme, başlasañ mecliske Meclisniñ taraftan yardım qıdırma, beter yaparsıñ, bir şey yaparsıñ, telefonları almay. Apayı da telefon açtı, derdim, eger de bu areket yapmasañız, kötermeseñiz bu mesele, boqaşacañız, dedim, açıqnen söyleyim. Men, biz, biz bu şeyleri çoq keçtik ta Qırımda, biz endi bileyik. Ebe, eger tırışsañ bunıñ etrafında indemeyip da bir yahşılıq olur deseñ, özüñ de yañlışacañ, amma a o kimin aldılar o bala, o adam da vaziyeti, balanıñ vaziyeti yaramay olacaq. Mına şimdi bildik endi qayda, endi mahkemesi de keçe. İşte bu işlerni olar, olar yazıq ki, mecburiy biz kibi Qırımda keçmey. Amma olarğa ne qolay bilesiñ? Olar ep ta bir de, ep ta bir Ukraina olarğa yaqınca. Bizge Qırımğa şimdi bu vaqıt, bu zamanda baqqanda, Ukraina Qırımğa daa kerek derecede yaqınlaşmadı. Mına bu Hersonnı alsaq, endi bir adım Qırımdamız dep sayacamız. Haberler şimdi kele, Cankoyda patlamalar bar eken. Belki ava savunma sistemleri çalışa, demek, Rusiyeniñ. Amma baqacamız, taqip etecemiz daa bir konkret bilgiler kelse. Ya mına referendum yaptılar da, bu sözde referendum, bu Herson, Zaporojye, Donetsk, Lugansk topraqlarında ve Rusiyege dail ettiler. Tabi, ne de fakto, ne de yure bunıñ iç bir manası yoqtır. Dünya bunı qabul etmey, qabul etmeycek de. Ukraina buna baqmadan topraqlarını işğalden qurtara ve ilâhre. Amma kene de, yani manası bir mantıq barmı mında, logika degen şey bir manası barmı bu yapılğan sözde referendumda, siz nasıl köresiñiz? Baq, Qırımda bu. şounı yapqanda maqsat eki taraflı edi. Birinciden, özü cemaatına, özü bu toplumına, bu eşek ayvanına, milletine körsetmek, ruh vermek, Qırımğa yol açmaq, ekinciden, dünya körsetmek ve bu şoun yalanlar uydurmaq, işte, manipulâtsiyalar yapmaq, doğrusını aytmaq kerek, bir qaç sene bu işler em keçti. Dünyada, haberiñ bar da, bazı bir siyasetçiler, dünyanıñ siyasetçiler başladı aytmağa, Tramp aytqan edi, bu rus territoriyası bu bir ömür edi dep. Amma Ukrainanı da qorqutmaq. Demek, biz Konstitutsiya tıqtıq, endi sen eger de anda bir şey yapsañ, Ukraina tarafından, biz bunı Rossiyağa qarşı yapasıñ dep, öyle sınacamız ve cevabı da pek ağır olacaq Ukraina içün dep, işte bunıñ etrafında spekulâtsiyalar yapardı ve o keçerdi. Doğrusını aytmaq kerek, bir qaç nelerde keçerdi. Bu Hersonnı alğanda ya da bu dört ülkeniñ referendumı tap Bağçasarayda da keçirdiler, bu Herson referendumı. Onıñ vaziyeti, men bellesem, tikaran başqaça. O, birinciden, bu Rossiya, Rossiyanıñ toplumı içün yapıldı. Ne içün degende, na kakuy-to logiku nado bylo vıhodit v svoih deystviyah degen kibi bu işğalcilerge. Amma Şimdi vaziyet öyle bir başqa da, onıñ içün asıl da onı bir kimse asılnıñ etrafında bir kün, eki kün qonuştılar, a şimdi da asıl da funtuna urmaylar. Ne içün degende, mına şimdi Canköyü dediñ, biz aman körsettik, has, hası topraqları biz özümiziñki dep saya. Başla, başladılar, başladıq anda patlatma ve dün Konstitutsiya kirgizitilgen Rossiya taraftan ülkeler, ülkeler degil, işte bu köyler ya da şeerler, biz eki künde aman vardıq, kirdik, bastıq, aldıq, artta qaytırdıq ve devam etecegimizni bildirdik. Ve bu, men bellesem, bu biz içün pek çoq, pek çoq ciddiy mesele. Ne içün? Bizde qorqu yoq edi. Ve dünya ne dedi? Misal, Amerika tarafından ne ayttılar? Bu Ukrainanıñ topraqları ve Ukrainanıñ aqqı bar bu silâhnen bunı artta qaytarmaq. Demek, Rossiyanıñ ümüti dünya içün keçmeycegi bu referendumlernen anıq edi. Men, men eminim ki, bunı em Putin, em etrafı bilerdi. Birden bu menim pozitsiyama plüs degen kibi, o içteki, işte bu toplum içün yapılğan edi. Amma be Qırımğa baqqanda bu bir kerek derecede rezonans yapmadılar. Şimdi bu referendumnıñ Rossiyada da bir kimse asılın etrafında qonuşmay. Cenk kite ve bizimkiler vira topraqlarımıznı qaytarma areketlerimizni yapamız. Mına, men bellesem, bugün-yarın malümat keldi, bugün Kurskide, Belgorodda biz yana bazı bir misafirlerimizni yolladıq. Qırımğa da yolacamız. Bizim çaremiz yoq başqa. Cevabı verme quru bugünçün degil, yarın da ne yapacaqlarını biz bilemiz. Onıñ içün bizim areketlerimiz devamlı ve belgili olmağa borçlu. Men bellesem, öyle de olacaq. Zaten Qırım pek musafirperver, onıñ içün. Ya mına, Ahtem ağa, halqara destek yeterlimi sizce? Mına, bugünde-bugün Ukrainanıñ eñ yaqın dostları siziñ fikriñizce kim? Sen bilesiñ, men bu bu parlamentniñ komissiyasına kirem. E, bilem. Halqara işler. Biz Rustem dostumıznen aylandıq bir qaç devlet Avropada. Ve Almaniyanıñ, işte Almaniyada da bir-eki körüşüvlerimiz oldı. Bir, doğrusını aytqanda, pek çoq böyle bir ruhum köterildi bu körüşüvlerden soñ ve qaytqan soñ böyle bir fikirim daa çoq quvetli oldı. Bu taraftan bizde problema olmaycaq, qısmet olsa, ve bazı bir isteglerimiz yerine ketirilecek partnörlarımıznıñ tarafından. Amma ne qadar, men belesem, bizim isteglerimiz daa ösecek, bu cenk devam etecek. Amma bazı bir isteglerimizniñ yerine ketirme olarğa da vaqıt kerek. İstemegenler içün degil. Bir kimse ümüt etmedi. Misal, bir aftada bir qaç biñ bu snarâdlar kerek. Misal, yüzlernen, biñlernen tanklar kerek. Ve bu PPO degen şeyimizniñ bazı bir modifikatsiyası özlerinde daa yoq, bizge berdiler. Bu NATO devletleriniñ, bazı bir devletleriniñ özüñkileri yoq, yolladılar bizge. Bazı bir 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 markalarnıñ yapmaq içün olarğa bir sene eñ azdan vaqıt kerek. Anda, anda bir öyle bir sistema, misal, bir dene silâhı alsañ, onıñ bir bir komplekti yapıla bir devletke, ekinci komplekti başqa devlette, bazı bir komplektleri ta uzaq devlette ve olarnıñ, o, misal, Sloveniyada olsa, Tursa, Sloveniya beripmay bizge, neçün degende, añlaşmağa borclu bu qalğan devletlernen, kimin alâqası bar bu silâhqa, komplektleri. Onıñ içün böyle mında olğanıñda bu emotsionalno iştesiñ, bu bizim partnör taraflarına Narazılığıñ emotsionalno kite, amma qaçan ögrenesiñ, añlaysıñ ki, pek öyle bir qolay şey degil eken. Türkiye tarafına köresiz, ne qadar ekide bir söz, laf qaçıralar. Onı, onı derenden baqma, Er kes, er kes temi demesem, funtuna varmaylar. Onıñ içün bizim boynumız borcu, bu Türkiyeniñ yapqan işlerin mında qonuşqanımızda böyle bir doğrudan tasdıqlamaqtır, olarğa bermek malümatı, neçün degende, belkim bu Türkiye devlet, bütün devletlerniñ arasında eñ yaqın bugün Ukraina. Ve men er zaman deyim, aşıqmañ, birden özü fikriñizni söylemeñ, birinci añı ağırta bilersiz bizim partnörlarnıñ arasında. Biliñ ki, Zelenskıy künde bir qaç kere tom-doğru telefonnen laf ete Erdoğannen. Bunıñ içün bellemen ki, Erdoğan böyle bir qattı, sağlam lider olaraq özü başından yapa bazı bir işleri. Er şeyni Ukrainan, Ukrainanen bağlı meseleleri pek çoq qonuşa Zelenskiynen, soñ onı bir yolğa çıqalar. İşte böyle. Eñ yaqını, men bellesem, bugün. Yaqın belkim bizge Poloniya, amma sağlamlıq tarafından vse-taki Türkiye. Aqiqaten de çoq destekni köremiz, amma yeterli olğanını 100% artıq bu savaşnı Rusiyeniñ mağlübiyetinen körecekmiz ve Ukrainanıñ zaferinen. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Ahtem ağa, yayınımızğa bağlanğanıñız ve suallerimizge cevap berip, meraqlı böyle bir subet alıp barğanıñız içün. Teşekkürler. Körüşkence. Milliy Meclis reisimizniñ muavini ve Yevropeyskaya solidarnost firqasından millet vekili Ahtem Çiygoz yayınımıznıñ musafiri edi. ATRli oluñız. Körüşkence.